Assalamu alaikum. Romzan macór mazé kiyé maincé górot goré iftari, ar kiyé maincé mosídot goré, súab horé bicí, aññí yían zainto sai. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanttún añár uggwá muhtaram bái ekkán sual goijjé. Báiye sualor húlasa óilde, Romzan macór mazé kiyé iftari górot goré ar kiyé mosídor mazé goré. Tóile górot gorón ar mosídot gorón mazé bec kom ki asé súabor hátire? Aññí añár báiye sualor juab loiyóre házir óiyi, faqul wa billahi tawfik. Romzan córifor ruza rakíyore iftari gorá ze honó mubá zagar mazé jaiz, osubida nái. Mosídot óilok, górot óilok, mubá zaga. Há, honíkka zodi mosídor mazé zodi Romzanor iftari goródde óile, e mosíd yíanor mazé iftarir bebosta ó zodi asé de óile, e surotor mazé manúic íbar zai iftari goillé íballa hoekkán faida asé. Ér bútore ek lombor, manúic íbaye zibá mosídor mazé iftari goré, e manúic íbaye mogorifor nomazoré jomator sáte fori faribó. Tóile jomator sáte nomaz fora ar gaire ekala nomaz fora bicí bec kom. Salatul jamaati afdal min salatil fazzi bi 27 daraja. 27 gúna foijjonto súabor mazé bebodán asé jomator sáte nomaz fora ar munforid ekala nomaz forar mazé. Tóile dui lombor mazé endilla mosídor mazé zodi iftari goródde óile iftari uwá íbaye taratari gorí faribó. Yáni zetukkúnor mazé maikor mazé iftari goríbolla hoó, etukkúnor mazé iftari goríbar ekkán mouka óibo. Hádis córifot asé, iftarire taratari goríbolla hoiyé. La yazalun nasu bi khairin ma ajjalul fitr. Tóile manúic balair mazé táke, dórmo bulondo táke, zetukkún foijjonto manúic íbaye iftarire, nizor iftarire taratari goré. Tóile zodi góror mazé goródde óile honó osubida nái, iftari goillé ó de óde súab asé, ruzaó ói zaiboi. Súabor mazé borabor. Ere zaga hísabe honó bec kom nái, albatta amol hísabe bec kom asé. Tuñí mosídot goillé goró, górot goillé goró, amol bicí goillé, tóile súab tuáñttú ki ór barer. Há, góror mazé goillé ó de óde, Nobi alaihissalatu wassalam nizor femili loi iftari goijjé de endilla góror mazé sábe asé. Góror mazé goillé ó nizor ekkán femilir ador muhabbot doiya bare. Ar ekkán óilde endilla fuain fuaindor ekkán ruza dóri iftari gorá foré de yían ekkán torbiya talim fuain fuainde zani fare. Tóile acá gorí añár báiye sualor juab buzí faijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zitano iman no háraiyó.